Azul. Ansuf yis-wen u ansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nuɣal ɣef snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, la blessure n Gaya Merbaḥ iḍelli deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ilmend n yiwen n match amical akked l'US Biskra i iḥebsen di dqiqa 32 akken kan yeblisi. Ad nuɣal diɣenni ɣef Budebbuz i d-yewwḍen ar Lezzayer, yestenya leɛqed-ines, ad d-nawi u ad d-nawi ttṣawer ɣef wayagi-nni. Donc, ad nebdu ɣef Gaya Merbaḥ, akken teẓram akken yeblisi, wwin-t ammi d sbiṭar, évacué ar sbiṭar n temdint n Tizi Uzzu, Muḥemmed Nadir, neɣ CHU Muḥemmed Nadir, anda i yesɛedda yiwet l'opération, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la JSK, tenna-d l'opération tɛedda avec succès, akka d-tettwalim dagi le texte i d-yeffɣen, anda d-nnan kullec iɛedda avec succès, mbeɛd imi d-teḍra donc la blessure-akini, u nnan-d belli Gaya Merbaḥ, neɣ le joueur, il a un moral d'acier et se porte bien. U terna tenna-d la JSK belli anemhal, neɣ anemhal amatu, neɣ président, aselway anemhal amatu n ATM Mobilis, Mass Cawqi Buxazzani, yeqqim dinna armi d-yeffeɣ Gaya Merbaḥ di le bloc opératoire bac ad yili ɣer tama n twacult n Gaya Merbaḥ, akken diɣenni ula i yexdem ula d uselway n terbaɛt n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, anemhal amatu n la JSK Ḥakim Meddan, le manager Mass Dudan Karim, akked diɣenni anemhal amatu n CHU n Tizi Uzzu, Mass Muzawi. Donc, qqimen-d akkit dinna bac ad bedden ar twacult n Gaya Merbaḥ, u diɣenni ɣer tama umyurar n la JSK i yeblisin. Dɣa ilmend n waya, ffɣent-d ttṣawer dinna, akka i tt-id-xedmen, ttṣawer i d-tefka la page officielle n la JSK, anda nnan-d qqimen yimḍebbren akken ma llan dinna, armi d-yeffeɣ di le bloc opératoire. Donc, voilà. I tama nniḍen, bɣiɣ imahat ad d-nsel kan, axaṭer mlaleɣ-d ass-akini yiwen iḥeḍren dinna deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, amek i d-teḍra tiyita-yakini qessiḥen. Ḥeḍreɣ-d, yenna-d ḥeḍreɣ-d, yenna-d tellement annar vide, yenna-d imi d-teḍra la blessure-nni, yenna-d nesla-yas merra, nesla-yas, umbeɛd akk imyuraren ṭṭfen akk tiqerruyin-nsen, parce que c'est un choc d ameqqran. Ad s-id-teslem, ula d kunwi, ma tebɣam ad as-id-teslem i ṣṣut-akini, donc, i d-yellan dinna, mbeɛd imi d-yella le choc-akini. Slewt-as-id, newwi-d akka un enregistrement i d-yeffɣen di Facebook. Slewt-as-id, ad s-id-teslem clairement i ṣṣut-nni imi i d-yeḍra le choc. Slewt-as. Wayakini, donc, ṣṣut iban-d mliḥ, iban-d di Imi d-yeḍra ccuc-nni, c'est un choc terrible. C'est dommage, c'est dommage, bien sûr. I les joueurs, i la JSK, i le football en général, imi d-yeḍra wayagi, normalement, d-ḍerrun ayen akken, l'agressivité d winat, ilaq ad tenqes i les stades, ilaq urar lɛali, mačči d adeggir, mačči d win yesserbaḥen. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Tura, bien sûr, nekkni nettmenni-as i Kayam Merbeḥ ad yecfu, ad s-id-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan, u voilà, u ad d-yuɣal, u ad ikemmel amecwar-is di la JSK, akken i t-yenwa, diɣen akken i yettwakteb, ḍerrunt-d tlufa, ḍerrunt-d akk ɣef yimdanen, ad t-yesseḥlu Rebbi, ncallah, s lɛejlan. Tura, ad nɛeddi ɣer temsalt n Budbuz. Budbuz, yeqwa lhedra ula d netta fell-as tineggura-yakini, axaṭer hedren ad d-yebdu la JSK, iɛeṭṭel cwiya bac yewweḍ-d, ɛla ḥsab issan i d-yeffɣen, qqaren-ak yesɛa kra n iɣeblan bac ad ten-yefru i tmura n berra. Yefra-ten, atan yewweḍ-d ass-akini, akka i d-tettwalim ar tama-yakini, dakini, da, ur ṭṭaɣ ara, ur d-yettbin ara ufus-iw. Voilà. Donc, yettbin-d dihina, yewweḍ-d, yestenya lɛeqd-ines. Donc, yestenya lɛeqd-ines, anda, voilà, anta ttṣawer i d-yestenya-t di le siège Mobilis, akka d-tettwalim, iḥḍer-d, bien sûr, le président n la JSK, le président directeur général ATM Mobilis, akked diɣenni président n la JSK, akked diɣenni wiyiḍ, Hakim Meddan, donc le directeur général n la JSK, akked diɣenni le manager Karim Doudan, akka d-tettwalim dihna, yella yiwen à côté diɣenni ur t-nessin ara, mais ɛla ḥsab akken t-id-nnan i les commentaires, nnan-d ad yili d netta i d le manager n, donc, Budbuz, Riyad Budbuz, atan yewweḍ-d donc ar la JSK bac ad yebdu leqdic-ines, ad yebdu leqdic-ines di la JSK, ad yebdu les entraînements, bien sûr, parce que acḥal ayakini ur ihegga ara, ur iprépara ara, donc ilaq ad irattrapi le niveau-ines s lɛali bac mbeɛd ad yetturar di la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef wayen i d-yeḍran akkit, les dernières informations i d-yeffɣen, nniɣ-as ad wen-tent-id-heggiɣ akka tura, axaṭer yezmer lḥal imahat ur d-yettili ara le direct deg yiḍ-akini. Umbeɛd ad wen-id-nawi reportage ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda ad t-id-twalim. Wwḍent-aɣ-id les vidéos, ceyyɛen-aɣ-id, llan kra n leḥbab, ceyyɛen-aɣ-id les vidéos, donc ad tent-id-nawi, tuɣal-d la vidéo-yakini. Voilà, yakini, dayen, c'est de l'histoire ancienne. Ad nawi la vidéo ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-sɛeddiɣ akka tura, ad tt-id-sɛeddiɣ quand même. Voilà, hatan unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, daki d l'entrée. D taqdimt cwiya la vidéo-yakini, uqbel ad yelli, uqbel, donc c'est l'entrée principale yettaken ar l'autoroute. Voilà, c'est une grande infrastructure, bien sûr, umbeɛd daxel diɣen yecbeḥ mačči d kra, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc d yiwen unnar ad ikcem deg umezruy, ad ikcem deg umezruy, axaṭer d annar icebḥen s waṭas. Muqlut, muqlut acḥal yewseɛ diɣenni. Ncallah kan nettmenni les supporters n la JSK ad ttḥadaren. Ilaq ad ttḥadaren les supporters n la JSK, ilaq ad ttḥadaren. Diɣenni, yezmer lḥal nutni ad ḥadren, ad d-ruḥen les supporters nniḍen d nutni ara t-isxeṣren. Ncallah ur d-yettili ara wayakini. c'est une infrastructure à caractère national. Nenna-t-id acḥal d abrid, nenna-d normalement annar akini d takebbanit ara d-yennulfun, ara t-yesselḥun, d takebbanit n ddewla, axaṭer n ddewla, d lmelk n ddewla, nettat ara t-yesselḥayen, ad yesɛu un budget, ad yesɛu wayeḍ n udiɣen i ddewla, ad tizmir ad t-id-rentabiliser. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Voilà, surfet-iyi, ad uɣaleɣ ɣer, voilà. Donc, akkagi, ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.